Туннэ Удмурт йӧскалык театрлэн ӧсъёсыз пытсамын, но со уг ужа шуыса вераны шонертэм луоз. Спектакльёсты адӟыны луэ онлайн амалъя. Кельтӥды премьераез, дыр ӧй вал ветлыны театре, табере луонлык вань гуртысьтыды потатэк вуылыны Удмурт йӧскалык театре. Со понна кулэ компьютер но интернет гинэ. Вотэсысь адӟыны луэ удмурт но ӟуч кылын спектакльёсты. Кытчы ми вожъяськыса учкиськом вал тӥ шоры? Кудзэ свет вера зэмзэ. Удмурт йӧскалык театрлэн репертуарысьтыз берлоез возьматон — «Улон шудон» драма. Та спектакльлэн премьераез 2011-тӥ арын потӥз. Со ӵош дышетскись эшъёслэн историзы. Возьматон мур пуштросо но малпаськытӥсь луэ. Та вакытэ театр интернет вотэсэ ас архивысьтыз гожтыса кельтэм куд-ог спектакльёсыныз тодматэ. Онлайн амалэн архивысь спектакльёсты возьматыны кутским. Та дыре отчы пыртэмын ини удмурт кылын «Ӝегась зор» мелодрама, «Ватос но гипноз» комедия, «Улон шудон» драма но ӟуч кылын «Художник и Надежда» драма, но «Кто царёвну поцелует» выжыкыл. Озьы ик малпаськом на пыртыны мукет спектакльёсты. Матысь дыре эшшо куинь ужъёссэс ватсалозы на. Бадӟымъёслы дасям комедиос но драмаос сяна, покчиослы сӥзем возьматонъёс. Озьы ик пыртэмын луозы куд-ог концертъёсысь люкетъёс. Театрлэн репертуарез узыр ке но, жаляса верано, архиве ваньмыз кельтэмын ӧвӧл. Нуналлы быдэ интернетэ со ужъёсты поттыны уз пӧрмы. Мукет ласянь, та югдур элькун кивалтӥсьёслы валаны юрттӥз: спектакльёсты вылӥ ӟечлыко видеосы гожтыса кельтонлэн кулэлыкез бадӟым. Асьмеос всё-таки ӧжыт гожъяськомы. Архиве туж ӧжыт асьмелэсь ужмес кельтӥськомы. Со шонер ӧвӧл, тӥ со ужез кызьы ке но системногес-а, мар-а карыны кулэ. Со история. Асьмелэн город бадӟым ӧвӧл ук, миллионник ӧвӧл, соин ик спектакльёс кема уг луы асьмелэн. Соосыз вошъяны кулэ ӵем, чтобы зрительлы выль продукт кыӵе ке но предложить карыны шуыса. Соин ик спектакль куке репертуарысь кутском, сое одно ик записать карыса кельтыны кулэ. Шаерамы карантинъя югдур тупатскем бере, та ужлы одно ик саклык висъялозы, оскытӥзы лулчеберетъя элькун министерствоын. Театръёсысь спектакльёсты видеое гожтэм сяна, музейёсысь но адӟытонъёс, экскурсиос бордын рос-прос ужалозы. Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Иворъёс».